Oke semuanya, selamat datang kembali di Native Indonesia. Dan di video kali ini kita akan unboxing sekaligus masang sesuatu, yaitu barang yang bisa menunjang saya punya konten. Dan barangnya ini adalah si RAM. Kelihatan gak sih? Aduh, kelihatan, nggak bisa fokus. Oke, ini RAM, gue beli RAM Kingston yang SODIMM DDR3L 8GB dari Raja RAM Nusantara nih. Kecil banget nih barangnya. Tadi kali gue upload berapa hari lalu, upload Lego, habis itu gue sempat lakuin live streaming unboxing headset. Kalian bisa follow Twitch gue di twitch.tv/rzf_max. Buat apa gue nyiapin ginian? Dan ya, beberapa gede banget. Bagus kan nih pengamannya, nice. Tapi saya tidak tahu mana ujungnya. Nah, kita buka. Jadi sebelumnya gue tuh udah beli RAM 4GB yang mereknya SK Hynix. Tapi karena kekurangan dan butuh RAM lebih banyak, akhirnya gue beli lagi nih yang 8GB nih. Ini 8GB PC3L. Kelihatan sih ya. Ini tuh PC3L 12800 SODIMM assemble in China, anjay. Dan ya, langsung kita buka. Ini masih disegel, by the way, masih rapi. Mereknya Kingston, gue ambil sekarang gue beli. So kita buka pelan-pelan. Buka pelan-pelan guys. Cuma sih robek juga adalah. Nah, ini dia RAM 8GB dan ini ada si kartu garansi ya, kalau nggak salah. Ini ya, ini warranty dan installation guide dan lain-lain. Ini dapat ya, Maya kah ini nggak dapat loh. Ini tuh ya, ini beda laptop jadi langsung ikutin karena saya laptopnya adalah Acer 114 Z4102 dan maksimal 8GB karena satu slot. Ini gue singkirin dulu sebentar. Mari kita buka ini dulu.
guys, akhirnya buka. Kalian mau dengar berita bodoh sih lebih tepatnya. Berita bodohnya adalah gue lupa ngelepas baut di deket baterai. Emang anjing. Nih gue nggak bisa buka semua lagi. Mana caranya? Wait. Gue, aduh. Gue ambil. Nah ini RAM yang 4 merek SK Hynix. Gua nggak tahu bakal gue pakai buat apa. Nggak fokus, keren. Kayak gini. Ini RAM yang lama. Aduh. Dan ini RAM yang baru. Sama-sama DDR3. Waduh berdarah cu. Ini yang 4 GB gua simpen sementara. Ini yang 8 GB, gue lupa lagi posisinya. Jadi setelah gua melakukan hal bodoh lagi karena tidak kelihatan RAM-nya udah masuk, by the way. Gua melakukan hal bodoh, casingnya gue putar. Nih, sekarang susah masuk. What the heck, man? Masukin di depan dulu deh. Bisa dimasukin. Bentar guys, the moment of truth. Apakah akan kedetek? Ya Allah, gua gemeteran. Mudah-mudahan nggak kenapa-napa laptop. Let's go, masuk BIOS, masuk Windows. Let's go, yuhu. Kita cek dulu. Allah, gua Oke, gue sakit, gemeteran. Oke, sudah. Jadi gue udah selesai nih buat ini segala macam. Ada Kingston, fokus lagi. DDR3L 8 GB, dual rank, dan voltage-nya aman. Terus kita di memori 8 GB udah. Nih CPU Z. Let's go cek di task manager. Performance memori sudah 8 GB. Let's go. Huhui. Asik. Yuhu. Tinggal gue pasang bebautannya. Sama kemungkinan gue abisnya bakal stream nih. Tapi gak tahu sih hari ini apa besok. Kayaknya sih harus hari ini aja. Akhirnya, oh my god, aku bebas terbelenggu dari 4 GB, ya Allah. Kayak gitu aja video kali ini. Kalian melihat ekspresi gue gimana? Ntar dulu, nggak bisa dibuka. Yes, let's go. 8 GB. Ini jadi ini upgrade terakhir. Semoga tidak macem-macem lah. Main udah ganti SSD yang nggak sempet gue rekam, nggak sempet gue stream karena emang rumit. Dan ini RAM sudah 48 GB, jadi mantap. Oke, thank you guys semuanya yang udah menonton. Sampai jumpa di video berikutnya.